Fatani tali no uanganga fa moe moe aua fionga fa foisi amai malosi e aua unai o me asai o lima o ole loina tama feita ta umai uangalo ya ita o suula
It's a male alo male anganga Vaya e machatia oe O atunu malava e ifo atu Mafai bi ingatu ilo suafa O lai wafio e tatawa ilawa Fa'ala eina Fa'apaleina Fa'ane ene eina Le tuku mamalu Awa e ofofo Ia lava ia Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai male sami Ma mea uma uai O lau a fino le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe It's a male alo male anganga Vaya e machatia oe E pa ia oe Le atua Le tamai Yesu Le tamai mamoe Anganga pa ia lo fa amoe moe E fa atonu oe Io kuala uma Olo walo fa tamaya O mai o lei uma Ya safanga Tumato io uluma Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma uai ai O lau a fio le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe It's a male alo male anganga Vaya e machatia oe Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma uai ai O lau a fio le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe It's a male alo male anganga Vaya e machatia oe
sa ililoa so wavanoa ne ibisi o taingoa wa ayo le talisuanga ne itale mawa a ole afima le fafanonga
Ave Olima Iawhaiai Mea e anga iha te oe Ave o vai iawa He whe moe I lau te au Olo alofa ua naunau He au na tuia te oe Iha e talia Atoa Ia whai mo oe e whawawau Alofa ua naunau He au na tuia te ore Iha e talia Atoa Ia whai mo oe e whawawau E whawawau E Nearer, my God, to thee, nearer to thee, e'en though it be a cross that raiseth me, still all my song shall be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Though
joyful wind cleaving the sky. Sun, moon, and stars forgot. Upward I fly. Still my song shall be near my God to thee. Nearer my God to thee. Nearer to thee. Ia le atua lenei I tuaso atai le atua maula ua tatou toe iai le tunga mau mo toe sauniga o le tina ia Motiana o le pele ia te oe ia I tatou ia e sili atu ona pele ia Iesu langa la ua whaalongo Motiana whai mai ia le leo o lona ali ma lona whaulu whale maia I le fia o lo wali le au auna le lei ma le wha maoni o le tusi o whaila unga na whai mai iai le tala e iai tau there are seasons in life whai mai o le taimi e whanau mai ai ma le taimi e oti ai the day that you are born into this earth and there would be a time that you're going to die so it's all God's plan nobody's going to live forever on this earth God has plans He created us even though that Adam and Eve sinned, but He prepared a way that Jesus came and Jesus said, I am the way, the truth and life. No one comes to the Father, not the name of a person, not the name of a church, not the name of whatever person, but it's Jesus alone. He is the way to the Father. And then the book of Ecclesiastes 7 says, whai mai le tala al whai lau al fitu whai mai e sili le tau le leia nei lo le suau. E mai ai sili le aso e oti ai nei le aso e whanau mai ai so it doesn't make sense if you don't really believe in Jesus. You don't really understand about it doesn't make sense to you, even myself too. E mai e sili tau le leia e sili atu tau le leia nei lo le suau manongi perfume can only last for a short time can only in a room but o le tau le leia a good name can go from generation to generation. That's what we just heard from all the testimonies about Motiana. O le tina e tau le leia can go on from generation to generation. God is going to pass it down to you, young people and young generation, from your mom and dad. The blessings of God. And that's why I say, honor your mom and dad. Because God says, I will bless you, young people. Honor your mom and dad. Respect your mom and dad. And God is in control. He's going to be with you wherever you go. Whatever situation you're going through, God is going to bring you back to Him because He created you. He created me. And the Bible says the day that you die or the day of death is much better than the day you are born. Because every human being is born into the world, born as a sinner. Even if it's a baby, born as a sinner. So Motiana, Mom Motiana, was born into this world as a sinner. But she received Jesus. Jesus came to save us. And that is through His death on the cross. He rose again. He is on the right hand of Father God. And He sent the Holy Spirit, God the Holy Spirit, to help you, to witness in you, to comfort you, and to encourage you in this life. Because we are surrounded by so many things going on in this world. But God, who created you and created me, He wants you
to know Him well. He is a God who created you. He is a God who created heaven and earth. Because there are so many other gods now these days. And I'm not forcing you to believe in this God and Jesus and the Holy Spirit and the Bible. But you yourself, you have to find out yourself. When you find out the truth, you will never leave that. You will find out the true God, who the true God is. You will never leave Him, or you will never reject Him. So the day that she was born, she was a daughter of the mom and dad. But now she received Jesus in her life. And the Bible says, all those who have faith and believe in Jesus, it will call them sons and daughters of God. Now she returned as a daughter of God. So it's a challenge for you. Find out yourself who God is, who Jesus is, who Holy Spirit. Find out yourself, and you will never, never be deceived by what's going on in this world. Amen. Amen. So lela tuule ale tino tatu tina le la foi tau tua ya le ya upule la foi tau tua a fa tule tu lalo o lo tatu so soni le swafa le ali le o le na fai le langi a to ma le lalo langi e fa pe ona lofa muti vale o tama ilana fa nau e fa pe lava ona lofa muti vale o Yehova ye matata ya teia fa ya tuia ye woloto vai ia o tau fa malosi aua tau te fefefe fa auta o lo o tau atua o le ao mai le tau e masui o le tau I lava mai le atua ia fio mai lava o ia ma faola ia te o tau a o le alofa o Yehova mai le vavau lava lea e o le whaavavau ye matatau ia teia. O lana mi o tonu foi e o le whanau a la tau whanau. Watalia e le atua le nganga o lo tātou uso, po le tina, po le nana. O le mea lea ia tātou tu ina tuailo na tino I le ele, ma le wha moe wha pei o na ia teia le wha tusa wha le laulangi. O le a wha pei foi o na ia teia le wha tusa wha le langi. Yeah. Someone needs hand putting on that top. Okay. Yeah, lower down first. Lower down first. Just get on the street. Come first. Hold on here. Go down first. Good together. Straight down. One hand over another. Take your time, please. On the right hand side. Ua filangalo le atua e ona le mana umalava. E vala wina le nganga o lo tātou uso nei po le tina ya Motiana. O le mea lea wa tātou tuina tuailo na tino I le tunga mau. O le ele wa tuu I le ele. O le fulefu wa tuu I le fulefu. O le fuefu wa tuu I le fuefu. Alo mausa li lava lo tātou wha moe. E toe whātuwina I le aso e whaavavau I lato uma oe wooti ia ke wiso. O le na te li ua tātou tino o leanga na ia whaia ia whaatatau I lona tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia ai o na whaato I laloina o mea umalava. Na o whaalongo le leo mai langi wa whaape mai ia te au. Ia e tusi amu ia e wooti o e wooti o I le li. A mata I nei ona po. O lea lava o feta lai mai ai lea nganga. Ina ia latou malo lo, ia latou ngā luenga ti ngā. O latou fo I ngā luenga e muli atu ia te I latou. Pa tailu mātou atua, e vi ia oile nei tu aso. Mai le
a matanga pe mai soifua Motiana se yo ina we vala au ia te ia mātou te whaafetaia ia te oele vi inga mātou whaalongolongo i mōli mau o oe lava le atua sa e ia te ia wa o ina i mātou whaafetai no le anganga pa ia nofo te tonu e whaamanatu mai ia te mātou ia so uma lava le mātou atua mātou tuinatu ia le tina tuinatu lona anganga ia te oelo mātou atua mātou tuina foilo na tino le tunga mau mātou te tonu lava iai le aso toi a fio mai iai ia whapena o na si itia i lato uma oe whaatua ia te oelo mātou atua whaamanuia ma le nei aso whaamania fo le tama ia Pasifika ma le whanaulo mātou atua ma whanau ai ngā lua wō me masani mai mātou uma whaina poto le nei aso le mātou atua mātou tuina atu le vi inga ia te oe lo mātou atua ia te oto umalava le manuia o le li o Yesu Keriso ma le alofa o le atua ma le mafutanga whaatasi ma le anganga pa ia e whaavavau lava. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship, the Holy Spirit be with us all evermore. Amen. And amen. Ia manuia langa lo fatele ia malanga Motiana o lea foi ua sisi le atumua a tautunu. Wale ngā ruenga whita sa whea ngai ma le tamā whai whiau i le nei tae au. Excuse me, cameraman, can you move aside? So my voice can go straight to the target. Thank you. And the word to you? Yeah, okay, I love you, man. Love you too. I le taele o fatu manganga o ainga na lua. Le tamaya Pasifika e maisi o le whanau, the Bernard family. Mātou te momoli atu le nganga whaafitai. Lea ua e manu mālou whaiva o lele ua seu I whanua le whai ngā malanga sai le vasa. Le whita I tunga sa whea ngai ma le leitina a lele ua tau le maa. Sa tongi whaato a le mua fo I e le fuatia. Taba whai whiau. O alua ngā ruenga le nei aso ua utu whia ai loi fufonga whanau noa. A o sa wha maa whananga I a inga na lua. E tusta ma le upu fola e maise o mōli mau. Matango fie I le aso na nafi o mai le aso. E le lava nia mātou upu. Wha matala I nā I le anga lelei ma le alofa tūlai. O a inga o uo mai e masani. Ai maise foi o alua sunga I tusai ma le ngā ruenga whita I tunga sa whenga I le aso. O urua ua uru mea whatufala I le atunu. Le anga ya. E pa u mai le langi wha manuianga. O le ki foi leo le nei aso. O ngā ruenga le leia le nei tina. Lea ua wha atumuri ai le nei aso ma le wha moe. O na wha pēlea o mātou tala. Le tamā Pasifika ma le whanau ia ua tāpena ina se te utusi wha tauwaa. A wale ngā ruenga whita I le aso. Tia. Oi, se mea lofa wha tauwaa lea Pasifika ma le whanau.
Ia e mai se foi o ainga na lua e tusa ma le so. O ngai talu ai o fuafuanga matapenanga le whanau. Ma kou ke whaamaru ruat. O le afo i se kankanga i le so mbao na tapenanga. Ia e whapenga ata o le so. A o ta ele o loto ainga na lua. Ma tau te nau nau e fia whai mesili. Ai o ngau pau o le foa ia le tua. O le lua o lautau mafutanga lea tia ia ua whaali utupe ak. Ke le ta ua atua le ngumela leanga e sila fia e le atua so se mea a. E sila le atua e o le loto tangata. O lou whaoso lea ia ua whaa li utupe fo ia whaingo fia mo le so. Ia, e eile kala alisi koe inga sa whai. If you little your work, you little your pay. Today, Poamo, you little your work today, you little your pay. Ia, o lau tau mafutanga leo waruat. E leanga e whapea aluka ainga Poamo. Whapea aluka kou vango fuai. O anti, a e alu fia fia, ia. O le mea tāua ngā, o lau tau mafutanga ngā waruak. Ia o lau whaoso lea. Le lao ma le loloa o lo tātou ainga, ia o lea ua anginga i malai. O lea ua iei le loli, ua iei tau mafutanga. Ia e te susu atu lava oe, e piki ai lau tau mafutanga. E mā kou ke whaamanu lua kua ingisi o i kū, ai o ngā ua pau o se mea ua au, iei le tamai a Pasifika ma le whanau. Ia e maise o ainga na lua. Ala mātou toi upu, ia whamanuia le tua i le so. God bless you all, in Jesus' name, amen. Hallelujah. Kuloa, whaporepole, e iaisi me le fia. Nā le tua i, mo le inona haatu. Sai o i le whale sao, le ato langululi. A black hand. Look for Derek. Derek. Derek's got it. Yeah. Ua kalinga I kuri aula o pe kalainga. Ua longo a. Ua e seu ka fili po I le lupe a ua le lupe o le va loloa. Sa falele. Say your bag. Ai fa pao mai pa paofo. E pe o le lupe a la faiali. Pai ai lo leo e fai masui o le sunga I le taitai. Lo fonga fekalai, wa vea lava lo fonga. Fonga tau momoli le tama, la Pasifika, o sa vea. Ia e maisele, ngofo alo. Le paia maulunga ia inga ngalua. E maise lava lo tātou a inga atoa. Sa lilo lava I manatu. Ia ai le mawhai ono tau tuua le alofa. Pei o le mori mau fo ia. Tātou tina ia moka. Whawhitai whalualu. Whawhitai le anga le lei. O le talo o le whaiwhi au. I le atua ia titala pupuni o le langi ai se isa saa mai o na manuia. Te maa, ia Pasifika e maise le nofo alo, ia I ainga na lua. Ia e maise fo I to au o tātou ainga. I le nei e fiafi. Ia ono le suafa o Yesu. Amen. Ia, ua tala filiali. E fuia. Da ua, kiria mai o, if you don't understand my language, I'm sorry, ate mea. Da ua kala le loni apa. Yeah, wait, I hope. Da ua kala le loni e pike ia lau tau mafutanga. Ai ai se mea lele a sesi o iai, ia, you see me, I love you too. It's going to be like about 10 more minutes before the truck gets here, but the family has prepared our last song for our mom. So I would appreciate everybody if you want to stick around so we can do this last performance for our mama. Thank you so much.
Love you, Mom. Love you, Mom. Bye, Auntie. Love you. You guys, God's blessing is on you guys and your families. It's a prayer of your mom. When I come and visit, and she said, "Oh, Pastor, can you pray for my kids?" I said, and Peter was at home, and I share about the goodness of God and the love of Jesus for himself. Every time we come in, we share to Peter the love of God for him. Then one day when we came, and Peter said, "I want to receive Jesus in my life." Then say the prayer of salvation. He didn't come to church, but at his own home, and that's the prayer of Motiana and Auntie Sia. And then about a month later, when we came, Motiana was laughing at us, and she was so happy.
and she was sharing to me that Peter is no longer smoking. Because when we go there, when we come home, Peter would go and bring all the chocolates, chips, and everything from his room. I say, "Oh, take this for your kids." And when I go home, take them to my grandchildren. They say, "Oh, thank you, thank you." And every Sunday we go and take the whamunkunga, and our grandchildren expected something from us, and that is from Peter's room, just like a storeroom, chips and chocolates. And then the next time we came, and Peter said, "No more chocolate, no more, and no more smoking." And I thank God, Peter, you are the living testimony. You are so handsome, young, even though that you are but your heart and your that God, you are the Son of God when you say that prayer. So that's God bless you, and God bless everyone. You will never leave us as orphans. Because one day our grandparents will be gone, but God Himself will come in us. That is through the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you.
Oh, yeah?
Solo mai maunga luluina meauma tetele le ngongolo le sami o te le fefe o tauntai o hello atua le le sami le fanua pe solo mai launga uluina me aluma Aroa, boys. te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tautai o elo atua le kule ilea le sami le fanua o te malosi malu e pea tatalo We live
Get off! Pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o elo atua le pule ilea le sami le fanua pe solo mai maunga luluina mea uma
o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua olo umana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe i le whanua tu maulo ufia fia ia o ele mawhai ona sui alo una mia oe o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua olo umana o te mawhai ai mea uma olo soi fua oe e ufi ufi mai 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 o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua olo umana o te mawhai ai mea uma olo umana o te mawhai